is World Radio. Proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio 88.5 FM. No iti sa paapo mangeg moti meko denggem kadtoy araraw ko napas nek dawat ko tulungan na kapo ita agday dayaw ken ka ikanak met iti pigsa agbiagan atalna. Iti daytoy nga agsapay iten nga gagayem ken kakabsat awisan kayo manen iti panagadal tayo iti sao ni Apo Diyos suno panang taraon tayo karag iti makon ko ng morning mana. Iti nadaman ti araramidin nyo iten nga kakabsat iyon nyo dagiti radyo yo Facebook iti cellphone tapno iti kasta nanaman tayo iti bendisyon ni Apo Diyos babaan kadagiti nasantuan nga sasauna. Sapay lakumata iti bendisyon ti Apo iti madda ken magunod tayo amin ti daytoy nga agsapa iti nga gagayem ken kakabsat. Ket iti adalon tayo itata iti daytoy nga bigat isu ti libro ni Esther. Adalon tayo iti daytoy nga bersikulo unong kapitulo kakabsat no nya dagiti paspasama iti daytoy nga lugar ken iti Chimpuda. Tapno mabalin tayo met na kakabsat nga alaan dagiti leksyon nga ipaay iti Chimpu ken ti panagbiag tayo. Iti tayo panagpatuloy kakabsat agtambod tayo mampay iti panagkararag. Apo mi nga Diyos ken amami nga nailangitan dayaw ken rago kinabaknang ti ipaay miking ka Apo Diyos iti daytoy nga bigat. Gapu kadagiti kinimbag mo amin kada kami nga nanak mo agbibiyag ti daytoy nga lubong agyamang kami king ka. Kaya titingkang panagadal iti daytoy nga bigat ipain mo kaditi laing ganserib iti tunggal maysa kada kami nga uray pay kadagiti agdengdeng tapno mawatan da Apo dagitoy nga dalan mi. Ket makita mi Apo iti dayag mo ken iti panangisalakan mo kadagiti amin nga agmatmatalik ka. Pakawan na Apo dagiti nagkurangan mi dagitoy iti dawatan mi gapu tinagan ni Apo Hesus. Amen. Iti libro ni Esther Kapitulo 4 versikulo 16 kastiman ti mabasa iti nga kakabsat. Inka ornongan amin dagiti Hudyos nga adada
amadama iti Susan. Ket agayunar kayo amay pay kanya ken di kayo mangan wenno uminom bayat iti tallong aldaw, rabii wenno aldaw. Siakmet ken dagiti babalasan ko agayunar kamto met iti kasta awagas. Ket iti kasta sumbrekak to agingga iti ari nga uray saan a mayulubog iti linteg. Ket no mapukawak, mapukawak. Kastoy ti imbagani rina nga istir kakabsat. Ken ni Mardukyo ket kasjay ti aramiden da kakabsat. Anya ti aramiden da? Ti aramiden da kakabsat agayunar iti tallong aldaw ken tallong arabii nga ti kaya nga sawon kakabsat da sao nga agayunar saan da nga mangmangan ti orean niya. Saan da nga uminom ti orean niya. No di ket ti aramiden da iti uneg ti tallong aldaw kakabsat isu da jay panagdawat wenno panagkararag ken ni Apo Dios. Tadawatan da ken ni Apo Dios ti maysa nga banag nga napateg nang nangruna nga dawaten kakabsat. Kasta tayo met kakabsat no dadagiti ba nang nangruna nga dawatan tayo ken ni Apo Dios ket agayunar tayo ket agdawat tayo ken ni Apo Dios laeng. Anya gamin ti daytoy pasama kiti daytoy pakaistoryan ni Esther. Tati kunana ditoy nabasa tayo, iti kasta sumbrekak to agingga iti ari, kaya nangasawan ni Reyna nga Esther sumbrek ijay trono ni ari nga Haswiro, tapno dawaton na iti maysa na pateg nga banag, ket iti dadye nga tiyempo kakabsat, saan pay nga tiyempo ken haan pay nga may palubos iti ken ni Reyna nga Esther nga sumbrek ken ni ari. So nga dati paglintegan iti Medes kakabsat, nga no sumbrek ka nga saan pay nga maialubog iti iti paglintegan ket mapapatay. Isu nga iti dawat ni Esther masapol nga isu da ket agayunar dawatan da ken ni Apo Dios iti tulong ni Apo Dios ang sapay kumata dadye nga isuserek ni Esther iti dadye trono ti ari ket si babaligin to kakabsat. Anya gamin ti pasamak iti daytoy ken apay nga kasapulan da nga agdawat ti kastalaunay ken ni Apo Dios nga into no sumbrek daytoy nga Esther no inkaso nga saan nga mapatgan dadyay nga isuserek na isu na ket mapukaw wenno mapapatay. Kastoy man gamin ti pasamak kakabsat. Ijay lugar nga Susan nga masakupan iti pagarian iti Medo ken Persia kakabsat. Adu dagiti makunkuna nga Hudyo nga agigyan sadyay nga bilang isu da ket kautibo wenno isu da ket kautibo ti Ilocano na. Agigyan da jay aduda kakabsat nga tao jay nga Hudyo. Ti Hudyo isu ti Israelitas kakabsat dagita. Hudyo nga kapuunan ti Juda nga isu ti kapamilya ti Israel. Agsipod tagigan da jay nga lugar nga kaslagang ganaet wenno kautibo lagarod kakabsat. Ket matalek dagitoy nga tattao. Ket gapuanan iti maysa nga tao nga daytoy nga tao ket dakes ken isu na ket kasla sipsip kuna tayo in the person of Haman. Daytoy nga Haman ket nangato iti akem iti palasyo kakabsat. Adda ti maysa nga Hudyo nga isu daytoy iti uncle ni Reyna nga Esther. Isu ni Mardukyo. Daytoy nga Mardukyo ti pagtartrabaho na iti palasyo nga misuna ket guard wenno guardia. Itata masansan nga daytoy Haman into no lumabas iti dadyay nga pagguarguardiaan ni Mardukyo nga Hudyo. Ket ti kayat na nga mapasama ket agkurno wenno datay agrukbab nga agdayaw ken ni Mardukyo. Ket banag nga saan nga mabalin wenno maiturod nga aramiden
ni Mardukyo daytoy ta amuda nga dadya sursurutan da nga paglintagan ni Apo Dios nga awan ti siya sino man nga mabalinda nga pagrukbaban malaksid lang ken ni Apo Dios. Laglagi pon tayo dayta kakabsat nila ang Apo Dios ti mabalin nga pagrukbaban. So nga dadya ket adda kadagiti puso ken panunot dagiti matalek nga tattao ni Apo Dios. Iso nga daytoy nga haman nga maysa nga nangato ti akam na ijay nga palasyo dagiti dadduma nga dadipen nga saan nga Hudyo aket ag rokbab no agdayo daking kuana ngem no madanon nga ni Mardukyo ket saan ay ket saan an nga dayaw kanya na. Iso nga naaddaan ti rikna nga nakapungtot daytoy nga haman ket gaputa nangato ti akem na ijay pagarian ken kasla isu ti maysa nga gayem ti ari nga ni Aswero isu nga kunana nangaramid iti maysa nga kasla nga manglimlimo nga paglintegan nga kunana adda dagiti kumun kontra nga tattao kunana kanyak ket no adda pakabalinan na kunana daytoy nga aman kunana ken ni ari nga mangted isu na ti dakkel nga pabuya kakabsat dakkel nga gatad nga dadya nga gatad ket mapan iti treasure iti ari no mapalugodan ket agaramid iti maysa nga linteg isu nga gapu tatalken isu na ti ari kuna ti ari king kuana okay adda to iti signet ring dadya signet ring ket agaramid ka tanyaman nga kayat mo nga paglintegan ket daytoy ti signet ring. Siyempre no adda kanya na ti signet ring ka agaramid ti paglintegan ket deppel na dadya nga signet ring ket agbalin nga paglintegan kakabsat. Agasan kakabsat nang rugi lang iti maysa nga problema ket nagbalin nga dakkel iti nagbalinan na gamin. Daytoy nga haman nagaramid ti paglintegan nga kunana nga dagitoy nga kabusor na dadya nga Hudyo nga ni Mardukyo ket mapukaw kumangem saan laeng nga ni Mardukyo ti mapukaw no di ket inraman na amin nga Hudyo nga maitalipupos nga mapukaw kakabsat. Ket nagaramid daytoy nga haman iti paglintegan sana tinimbrian iti dadya nga signet ring ket nagbaling nga linteg ket dadya nga linteg kunana ijay nga amin nga Hudyo iti kastoy nga bulan iti kastoy nga aldaw ket maitalipupos da nga mapukaw. Ay grabe. Isu nga didimanon daytoy iti pannakaammo da Mardukyo ken dagiti amin nga anya Hudyo iti dadya nga lugar kakabsat ket dakkel nga riribok, dakkel nga kigtot, dakkel nga panagbuteng ken adu nga sangsangit kakabsata isu daket maitalipupos da nga mapukaw. Isu nga daytoy nga Mardukyo inpakaammo na daytoy nga banag ken ni kaanakan na nga Ester. Sinumot ni Ester kakabsat. Ni Ester ti maysa nga Hudyo nga daytoy gapu iti pintas na daytoy nga babae ket isu ti maysa nga napili nga nagbalin nga rina ken ni ari nga Ahasuero kakabsat. Ngem inosente kadagiti bambanag nga mapaspasama isu nga impakaammo daytoy ni Mardukyo ken ni Ester ket daytoy nga Ester ket nagledaang. Ket kuna ni Mardukyo masapol nga makisarita ka ken ni Apo nga ari ta ipakaammom daytoy nga banag king kuana ay ngem ti problema kunamot ni Rina nga Ester haan pay nga tiyempo tapno sumber ka kiti trono na ay ket no agtalinad ka nga si uulimek no mapukaw kami kaskas di nga oray si kaket mapukaw kamet iso nga kasjay ti kunani Ester kakabsat ken ni Mardukyo nga angkel na o sige garod ti aramiden nyo agayunar kayo iti talong aldaw ken talong arabii ket agkararag kayo ken ni Apo Dios dawaten tayo ken iti tulong ni Apo Dios tano kalpasan na sombra kakto ken ni ari ket dawatek daytoy nga banag ket no saan nga may parbeng ket mapukawak kas jeti
kuna ni Esther iti dayjay bersikulo nga binasa tayo kakabsat. Itata kakabsat, iti daytoy palubong tayo nga pagbibiyagan nakadado ti tattao nga natangsit, naagom, managdakdakas kakabsat. Isuda ti mang lupit-lupit wano mangidadanes kadag iti tao nga nalintag ti panagbiagda iti sangwanan ni Apo Dios kakabsat. Kinagpaisuanan na dadjay pan nakapukaw dagiti nakadado nga Hudyo kuma iti daytoy nga panawon da. Iti number 1 nga instigator na daytoy wano manang idaulo awan sa bali no hanga ni Satanas. Tani Satanas no mabalbalin kakabsat kayat na nga pukawon dagiti tattao nga nalintag nga gigyan dito'y lubong tayo. Ta saan na nga kayat nga dagiti paglintagan ni Apo Dios nga sursuruton da para ken ni Satanas ket kwa daytoy kaslang ay makatuok met king kuana. Han na kayat ni Satanas nga mabalbalin dagiti kinalintag ken paglintagan ni Apo Dios nga masurot. Isu nga no mabalbalin dagiti nakaedipositoan kakabsat iti linlintag kan bilbilin ni Apo Dios nga tattao no mabalbalin pukawon ni Satanas dagitoy kakabsat. Ket anya nga tinapasama kidyen ti istorya. Tinapasama kakabsat kalpasan ti panagayunar daytoy nga Esther ket simbra ken ni trono ni Aring Ahasuero. Ket idi apaman, siyempre nagpintas ti buya na daytoy nga rina, nagsukat, ket nagpintas ti buya na makaayo launay. Idin nga makita ni Aring Ahasuero iti ti trono na, orehan nga tiyempo pa iti isasara kumanister iti dayjay nga panawon, aket ti namayan daytoy nga ari, inyon nat na di ima na iti dayjay makungko ng dadatay kasla baston. Ket no iyon na ti ari dayjay kaya nasawan invited iti maysa nga tao, invited ni Rina. Iso nga maragsakan ni Rina, maragsakan mo di ari. Iso nga kunana dayjay ari kinkuana Apo Rina no anyaman ti kayat mo nga dawaten maitudtuking ka. Oray pay no ti dawatem ket kagudwa ti pagarian maitudtuking ka. Agasem dayta nga kinapateg ti dawat kakabsat. Agasem dayta nga kinapateg ti maysa nga rina ti sangwanan ti maysa nga ari. Ket kunama ti rina no nakasara ka kiti parabor iti matang mo kunana ket maimbitaran ka iti maysa nga banquet wenno panganan nga isagana ni rina nga Esther maawis iso na agraman ken ni Haman nga maysa nga nangato nga konseharis na kakabsat. Iso nga iti sumaruno nga bigat uno aldaw nga na-invite ni Apo Ari agraman ni Haman. Isu dayjay nga tiyempo nga kiniddaw manen ni Ari ken ni Rina Esther nga no anya dadji napateg nga kayat nga dawaton daytoy nga Rina kingkuana. Pangababaan ti istorya kakabsat ti kuna ni Rina ken ni Apo Ari ti dawatek ket dawatek ti biag ko ken ti biag dagiti amin nga kakabagyak ken katribuak. Tada kami ket matalipupos kami nga mapukaw gapu iti maysa nga linteg nga naramid. Ket idi damagen ti ari no anya dadjay nga linteg ken no siya sino ti nangaramid iti dadjay linteg nga amin nga Hudyo ket italipupos nga mapukaw. Idi kuan imbagan daytoy nga Rina nga daytoy nga managdakdakes nga Haman isu ti makinggapuanan amin daytoy ti pannakapukaw mi. Iti saan nga pannakaammo daytoy nga ari gayam nga ammo iti ari dadjay nga linteg nga naramid iti italipupos nga mapukaw amin nga Hudyo kakabsat maysa nga plat kakabsat nga inaramid daytoy nga Haman nga no ararigen daytoy nga Haman gapulang iti dadjay kinapalangwad na
nga alaen na iti saad ti kasla maysa nga di Diyos nga iso na kumati madaydayaw kakabsat. Dadya ti kayat na nga mapasamak. Iso nga daytoy nga ari ket nakapungtot. Agasem no may palubos dadya nga paglintagan ta mapapatay nga amin nga Hudyo, mairaman ti maysa nga nakapinpintas nga rina nga iso ni rina nga Esther kakabsat. Iso nga idi nakapungtot daytoy nga ari ay kata nagpakni basit napanigenti garden nga medical pasan nga nagsubliman na igenti banquet hall ket dati imasideg nga konsehalis ni Apuari ket kunana kinagpaisonan na Apuari dati maysa nga inaramid ni Haman nga pagbitayan takayat na nga ibitay ni Mardukyo. Ket daytoy gayam nga Mardukyo nga ibitay na nga Hudyo, maysa gayam nga lalaki nga nakaramid ti maysa nga naimbag nga agpayken ni Apo Ari idi nga saan gayam nga naik-ikan ti reward hindi dadya nga Mardukyo. Iso nga itata daytoy nga Mardukyo napateggayam iti sangwanan ni Apo Ari ta iti naminsan nga tiyempo ni Mardukyo ket insalakan na ni Ari ta idi nga adda ti mangpapatay ken ni Apo nga Ari daytoy nga Mardukyo nga Hudyo ket isu na ti nangibaga isu gapo na nga nasalbaro no naisalakan ti biag ti Ari. Itatan daytoy nga Haman kayat na nga mapukaw ni Ari nga ay mapukaw ni Mardukyo kun aming Israel kuno Hudyo iso nga tatan nagbawing dadya pungtot iti ari ken ni Haman iso nga dadya inaramid ni Haman nga pakaibitinan uno pakaibitayan ni Mardukyo ijay nga naibitay daytoy nga Haman ket amin nga Hudyo ket naispal iti biag da kakabsat. Dadya ti pasama ket ti istorya kakabsat. Isuga po na nga ito'y masursuro tayo ti daytoy nga pakaistorya na iten nga gagayem ken kakabsat nga amin tayo nga tattao nga agbiag iti kinalinteg. Amin tayo nga agbuteng ken ni Apo Isos ken Apo Dios nga mangsalimot-mot kadag iti bilbilin na dagitoy ti tattao nga irurumen ken idadanes ni Satanas. Isu nga kakabsat, no mapasamak man kada tayo dagitoy nga paspasamak iti panagbiag tayo, saan kayo kumangagdanag? Kunani Apo Isus kuna na nagasad dagiti maidadanas may paon ti kinalinteg takukwadan to ti pagarian ti langit. May sapay ore pay di panawon ni Abraham mayten nga kakabsat. Kunani Apo Dios ken ni Abraham ti siya sino man nga mangbendisyon tuking ka kunani Apo Dios ken ni Abraham. Dadjay nga tao ket anya mabendisyonan tumet. Okay? Kaya makita tayo kakabsat nga ti siya sino man nga mangbendisyon ken ni Abraham mabendisyonan tumet. So nga amin nga tattao ni Apo Dios sa amin nga anak ni Abraham ken amin nga nagbalin nga tattao ni Apo Dios daytoy nga kari ni Apo Dios ket agpaymot kadakwada. Ti siya sino man nga mangbendisyon to kada tayo nga bilang mataleg nga tattao ni Apo Dios ket nya ti mapasawak met ti dadya nga tao nga mangbendisyon mabendisyonan to met ayetin nga gagayem ken kakabsat. Adapay nayon na. Ket kunani Apo Dios ken ni Abraham ti siya sino man nga mangilunod tuking ka. Anya nga iti mapasamak ti dadya mangilunod ka ni Abraham, mailunod tumet. Sino nga iti mangilunod kakabsat? Isu ni Apo Dios. Isu nga awan ti pagdanagan tayo kakabsat. No, da kayo ket mariknayo kakabsat nga da kayo kung may ruruman kayo, may dadanas kayo sa di naman ti ayan nyo kakabsat. Ket laglagi pon tayo nga dagiti kari ni Apo Dios ken ni Abraham. Karimet ni Apo Dios nga agpay kada tayo itatta nga sumursurot ken ni Apo Dios ken agtungtungpal kadagiti pagayatan na. Ket siya sino man nga mangbendisyon kada tayo mangipaay tanyaman nga pagimbagan nga agpay kada tayo dadjay nga tao ket agsubliking kuana met iti bendisyon. Ngem siya sino man nga tao nga mangirurumen mangidadanes kada tayo dadjay nga tao ket agannad kuma
katan ni Apo Diyos ti makalaban na kat iso na kat mairoron man. Masakbayan tayo kakabsat ti dandanin nga panaggibos iti lubong tayo. Hanyo nga namnamaan kakabsat nga ti lubong kat agbalinto pay nga normal nga nagpintas to pay ti pagsaadan na. Haanan kakabsat na ipadto manipod iti Biblia nga inton mapasamag dagito nga bambanag ko na ag sasarunon tupay dagito nga paspasamak adun tupay nga didigra aging gana iti kanungpalan ti lubong. Ngem nagasat da jing agtalinad aging gana iti panungpalan ti kaya nasawan di agtalinad nga matalik aging gana ti panungpalan ket maisalakan to. So kakabsat dayto iti sangkabasit nga adal tayo iti dayto nga agsapa iti pakaistoryan ti biag ni Esther kan dagiti amin nga Hudyo nga kapamilya na nga kalpasan nga dagitoy ket naidadanas daan ni Apo Dios ti nangisalakan kadakwada. Isu nga kada tayo met ayaten nga gagayon kang kakabsat nga numarik na tayo nga datayo ket mayruruman, may dadanas, idadanas na tayo ti siya sino man. Ngem hantay nga agdanag, agayunar tayo, dumawa tayo ken ni Apo Dios iti tulong na ket ni Apo Dios iti bumalaet kadagitoy nga problema tayo. Sapay lang kadita iti bendisyon ni Apo Dios sa isumanan ti mada kada tayo amin iti daytoy nga bigat. Daytoy man ti adal tayo iti daytoy nga agsapa. Agkararag tayo. Apo mi nga Dios, amami nga nailangitan madaydayaw man ang tinagan mo, hagyaman kami ti kinimbag mo. Sika ti nagbalin nga sa laknib dagiti anak mo kung tattao idi una nga tiyempo ket iso dahin salakan mo ida kadagiti amin nga kabkabusor da. Iti met tiyempo mi kakabsa Apo Dios adu dagiti tattao nga mangiruruman ken mangidadanas dagiti tattao nga naimbubukodan ti panagbiagda dagiti tattao nga saanda nga managbutengking ka nga magyamang kami ta sa laknib Apo amin nga tattaom nga matalik sa dinuman ti ayanda. Sapay kadi Apo tapakawanan dagiti nagkurkurangan mi dagitoy manan ti parabor nga dawatan mi gapu tinagan ni Apo Hesus. Amen. Good morning to everyone. Ti kabsat ken gayemyo ni Brother Rodrigo Senin at datimat ti ayetan tayo nga kabsat ken elder tayo iso ni Elder Rolly Tubias kastamat iti naanos nga gayem ken kabsat tayo nga pastor nga nagwapo awan sa bali no sa nga ni Pastor Arman Samihon. Proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio 88.5 FM. Near, my God, to thee, nearer to thee, e'en though it be a cross that raiseth me, still all my song shall be nearer, my God, to thee, nearer, my God, to thee, nearer to thee. Though like a wanderer, the sun gone down, darkness be
be. Nearer, my God, to thee. Nearer, my God, to thee. Nearer to thee. Take my life, a living sacrifice, holy and acceptable to you. Make my life a living sacrifice, holy and acceptable to you. I look up on my life and realize at last that in myself there's nothing I can do. And yet here I stand to offer all I am. I give myself completely, Lord, to you. Take my life, a living sacrifice, knowing it's the least that I can do. Make my life a living sacrifice, holy and acceptable to you. I cannot be content until I reach that place, until I have given up to you. Lord, break down my will, make my desires your rule. I long to give my everything to you. A living sacrifice, knowing it's the least that I can do. Make my life a living sacrifice, holy and acceptable to you. Take my life, a living sacrifice, knowing it's the least that I can do. Make my life a living sacrifice, holy and acceptable to you. Holy and acceptable to you. Holy and acceptable to you. As the deer panteth for the water, so my soul longeth after thee. You alone are my heart's desire, and I long to worship thee. You alone are my strength
To you alone may my spirit